Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем, эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Ҫурхи ака-сухаҫӑсем ҫулсене шӑтӑк-путӑкран юсассине черетлӗ пӗрлехи информаци кунӗнче хускатнӑ. Иртнӗ ҫулталӑкра ака-сухаҫӑсене 34 пин те 700 гектар лаптӑк ҫинче ирттернӗ пулсан кӑҫалхи кӑтарту 36 пин гектарпа танлашнӑ. Асӑннӑ лаптӑксен 41 проценчӗ ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем ӳсӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн пӗрремӗш сюжетра. Ака-сухана ӑнӑҫлӑ ирттерме кӗркунне 13 пин гектар лаптӑк ҫӗрсене сухаласа хӑварнӑ. Кондицие ҫитернӗ тырӑсен калӑпӑшӗ кирлӗ шайран 80 процентпа танлашать. Имҫамсемпе вара 20 процент кӑна тивӗҫтернӗ. Хуҫалӑхсем элитлӑ вӑрлӑх туянаҫҫӗ. Сӗрмелли-ҫунтармалли шӗвексемпе районта йывӑрлӑх ҫук, пӗлтерет администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Егоров. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗсемпе Валентина Алантьева сӑмахларӗ. Планпа килӗшӳллӗн шӑтӑк-путӑксене ҫу уйӑхӗн вӑтӑрмӗш числиччен сапласа пӗтермелле. Наши дороги будут ремонтироваться ямочным ремонтом. Кроме того, значит, на ремонтные работы тоже средства в бюджете предусмотрены. Будем ремонтировать, значит, дорогу до Шальтямы, потом Новоурюмовскую, там, значит, труба и дорога, и труба еще у нас опасно, это на Средней Татмыше, на дороге. Вот за счет местного бюджета вот эти работу мы выполним. Кроме того, значит, за счет республиканского бюджета с этого года у нас идет строительство дорог в населенных пунктах. 9 объектов мы внесли в постановление, в проект постановления Кабинета министров. Значит, они в любом случае в этом году будут строиться. Плана кӗртнӗ ҫулсене тума ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисен ҫӗр хучӗсене йӗркелесе пӗтермеллине те асӑрханӑ. Ҫав шутрах вырӑнсенче ҫулсене ҫӗнетме уйӑрнӑ укҫа-тенкӗне авӑн уйӑхӗччен ӗҫе кӗртмеллине асӑннӑ. Республикӑна тулашран кайӑк-кӗшӗк грипӗн чирӗ ан лектӗр тесе кирлӗ мерӑсене йышӑннӑ, пӗлтерет ветеринари уйрӑмӗн ертӳҫи. Пӗлтерӳ ушкӑнӗ Авӑспӳрт-Кипеч ялӗнче пурӑнакансемпе тӗлпулӑва шкулта ирттерчӗ. Республика шайӗнче пулса иртнӗ юлашки пӗлтерӳсене Ирина Кадилова, Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи пӗлтерчӗ. Июнь уйӑхӗнче коммуналлӑ хуҫалӑхшӑн тӳлев укҫи ӳсет. Вӑл хальхи кӑтартусенчен 4 процентран ытла пулмӗ. Ял халӑхӗ ҫуллахи тапхӑрта таврари шыв-шура тасатасси ҫинчен сӑмах тӑратрӗ. Поселени ертӳҫи Владимир Иванов ку ӗҫе ирттерме хушма укҫа-тенкӗ пухмаллине асӑнчӗ. Ҫамрӑксене вӗрентес тӗлӗшпе пур енлӗн ӗҫлесе пымаллине асӑннӑ. Шкул директорӗ Светлана Павлова ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫне вӗрентекен класс уҫнине пӗлтернӗ. План агрокласса у нас входит, мы уже посадили для рассады помидоры, сладкий перец, зеленый лук посадили мы. И хотим развить участки виноградника. Для этого нас помогает Николай Семенович Садовод, помогает. Но также хотим, чтобы дети работали на земле. Ҫывӑх вӑхӑтра Вӑспӳрт Кипеч ялӗнче культура ҫурчӗ тума планланӑ. Вӑл хальхи вӗрентӳ мастерской вырӑнӗнче пулӗ. Республикӑра нумай ҫул ӗнтӗ «Именем детства во имя детства» пулӑшу акцийӗ пырать. Юлашки виҫӗ ҫул хушшинче кӑна 25 миллион тенкӗ ытла пухма май пулнӑ. Ҫак юхӑма Канаш енре пурӑнакансем те активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Пухӑннӑ укҫа-тенкӗне ачасене сыватма, пурнӑҫ условийӗсене ҫӑмӑллатма яраҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев, Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗ. Ҫуркунне ҫитсе пынӑ май хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем мала тухаҫҫӗ. Ку вӑл чӑн малтанах пӑр ирӗлсе ҫухални, ача-пӑчасене тимлӗрех пӑхмалла, пушар тухасран та сыхланмалла. Ҫак тата ытти ыйтусене район администрацийӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ пӑхса тухрӗ. Тӗплӗнрех Олеся Григорьева пӗлтерет. Пухӑва комисси председателӗ, администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Егоров ертсе пычӗ. Кун йӗрки тӑрӑх чи актуаллӑ ыйтусене тимлерӗҫ. Енчен те шывсем ҫырансенчен тухрӗҫ пулсан ял ҫыннисемшӗн ку пысӑк чӑрмав пулӗ. Ҫулсене, газ, ҫутӑ хатӗрӗсене шыв пырса тивме пултарать. Ну, а наибольшее озабоченность у нас вызывает деревня Яманово, Кабурдансинское поселение. Это после ГРП переход через реку Урюм. Газопровода низкого давления, диаметр 160 миллиметров, угроза остановки подачи газа всей деревни Яманово. Раҫҫей шайӗнче каллех чӑх-чӗп грипӗ пирки сӑмах пырать. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсенче ӑрӑва тӗппипех пӗтерме тивнӗ. Ҫавӑнпа ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене тимлӗрех пулма хушса каларӗҫ. Пушар тухсан кӳлӗсем ҫӑлсем патне ҫулсене хатӗр тытмалла. Ачакасси тата Чалкасси тӑрӑхӗсенче йывӑрлӑхсем пур. Пуҫлӑхсем лару-тӑрӑва татса пама шантарчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Олеся Григорьева, Евгений Назаров. Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхне вунӑ ял кӗрет. Вырӑнти бюджета укҫа-тенкӗпе тултарма пысӑк инвесторсем те халӗ кунта ҫукрах-ха. Ҫавах та ял тӑрӑхӗн ертӳҫи Владимир Максимов витӗм кӳнипе Анаткас Кипеч ялӗнче кӑҫал культура ҫурчӗн ҫи виттине ҫӗнӗрен витнӗ. Укҫа-тенкӗне вырӑнти бюджетран тата халӑхран пухма пултарнӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Анаткас Кипеч ялӗн клубӗн ҫуртне 1964 ҫулта хӑпартнӑ. Малтанах кунта виҫӗ класлӑ шкул пулнӑ. 1980 ҫултанпа ҫӗнӗ шкула ачасене куҫарсан кунта вара клуб йӗркеленӗ. Анна Спиридонова культура ҫурчӗн ертӳҫи пулса 2001 ҫултанпа ӗҫлет. Ял тӑрӑхӗн ертӳҫи пуҫарса янипе население пулӑшу кӳнипе ҫуртӑн ҫивиттине ҫӗнетме май пулнишӗн уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет. Йывӑҫ пураллӑ культура ҫуртне 2004 ҫулта тулашӗнчен штукатуркӑпа якатнӑ. Тӑрри вара пачах ҫӳхелсе юлсан такам туса парасса кӗтсе тӑман, хӑйсемех ӗҫе пуҫӑннӑ. Малтан материал илтӗмӗр, кайран ачасемпе калаҫса, ачасем йӳнӗрех хакпа темелле пире туса пама, пулӑшма кӑмӑл турӗҫ. Лайӑх ӗҫлерӗҫ. Ик эрне хушшинче полностью ҫак крышӑна пире илсе пачӗҫ. Лайӑх ҫанталӑк тӑчӗ, юр ҫумарӗ, ҫумӑр та ҫумарӗ. Ну, ҫавӑн пек ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн территоринче пур объект та ҫавӑн пек кивӗрех. Ҫавӑнпа та в основном пӗтӗмпех хамӑрӑн вӑйпа, хамӑрӑн тытса тӑма лекет. Ҫӗнӗ чипителлӗ клуб ҫурчӗ паянхи куна капӑрлансах пырать теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ӗҫе пуҫӑниччен малтанах вӗсем ӗҫ материалне пухса хатӗрленӗ. Укҫа-тенкӗ 150 пин патне пин материала карӗ и ҫав где-то 100 пин патне пин ачасен ӗҫ тунӑшӑн тӳлеме пулать. Пока эпир усемпе, конечно, мантайман, тӳлемен. Но хамӑр обязательствӑсене эпир усен умӗнче выполнять тӑватпӑр. Пӗтӗмпех хамӑр местный бюджетран. Кунта район укҫи, республика укҫи кунта кайман. Урамӗнчен типтерлесен те кунта халь ҫуллаччен урамӗнчен типтерлемеллисем татах нумай-ха ӗнтӗ тирпей-илем кӗртме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Унтан малалла ӗнтӗ укҫа-тенки ҫитсессӗн малалла тӑрӑшатпӑр. Ӗҫлеме, илемлетме шалтан та, тултан та клуб тӑрри витнӗ халь. Маччасенчен пуҫлатпӑр ӗнтӗ урайне чи юлашкинчен. Кунта халь картасем тытмалли нумай-ха пирӗн. Мӗнле ҫӗрсем ӑшӑнсассӑн картасем тытса илемлететпӗр, кайран чечексем лартатпӑр. Тирпей-илем. Владимир Михайлович асӑннӑ тӑрӑх вунӑ ялта пӗтӗмӗшле 2004 яхӑн ҫын пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра тата Анат Вӑрман ял культура ҫурчӗн алӑкӗсемпе чӳречисене ҫӗнетесшӗн. Кайри Ӑнтавӑш плотинин ҫыранӗ ишӗлсе пынине кура ку та тимлӗхре тӑракан ыйту тесе палӑртать Владимир Максимов. Пирӗн пата килмелле Минприродинчен заместитель. Вот эпӗ ҫавӑн вӗсем килсен вӗсемпе калаҫасшӑн. Мӗнле тусан лайӑхрах пулать тесе, ну, проектне пин тумалла пулать. Проектне тусан, наверное, может быть, возможность пулать вара бюджет укҫине те ытти республиканский уровень те пӗр-пӗр ҫавӑнчен те может пулӑшу пулма пултарать пире. Хамӑр вӑйпа туса ирттеретпӗр. Ял халӑх ял халӑхпа шпорт вӗсенчен укҫа-тенкӗ те пуҫтаратпӑр. Эпир уже тахҫанах уже ӗҫлесе пыратпӑр унпа. Сире пӗлме пожарный машинсене паянхи кун пожарный машина службӑна тытса тӑратпӑр только ял халӑх пулӑшнипе. Район пире пулӑшать 100 пин парать укҫа, а общий пин каять где-то 350 пин патне ҫак службӑна тытса тӑма. Вот шутласа пӑхӑр, ытти суммӑна вот эпир хамӑр вырӑнти бюджетран и ял халӑхӗнчен пуҫтаракан укҫапа уже мӑнтапӑр, тытса тӑратпӑр. Вӑтакас Кипеч ял тӑрӑхӗнче пӗтӗм ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫласа пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Асӑнаҫҫӗ администраци ӗҫченӗсем. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессине те, юрӑхсӑрлӑха тухнӑ ҫурт-йӗртен куҫарассине те ку тӑрӑхра аван пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Иртнӗ кану кунӗсенче виҫҫӗр ытла йӗлтӗрҫӗ космонавт кану лагерӗнче ӑмӑртӑва тухрӗҫ. Кунта Чӑваш Республикин йӗлтӗр чупӑвӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ физкультурӑпа спорт ӗҫченӗ, тава тивӗҫлӗ тренерӗ Геннадий Смирнов ячӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкар, Канаш, Элӗк, Шӑмӑршӑ, Йӗпреҫ тата ытти тӑрӑхсенчен ҫывхарса ҫитрӗҫ йӗлтӗрҫӗсем. Ҫак ӑмӑртусем республикӑра йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫулсерен мала тухакан спортсменсен йышӗ те ӳссех пырать. Ҫитӗнӗвӗсем те курӑмлӑ асӑрхать ӑмӑртусен аслӑ тӳри Михаил Игнатьев. Кунта, конечно, питӗ лайӑх хатӗрленеҫҫӗ Канашский район команди. Вӗсем хӑйсем патӗнче яланах выиграть тума тӑрӑшаҫҫӗ. Но Шупашкар спортсменӗсем тоже хатӗрленсе килеҫҫӗ кунта. Кунта тӗрӗсех. Вот кунти соревнованисенче пирӗн яланах вӑйлӑ спортсменсем выступать тӑваҫҫӗ. Ну, конечно, халь кӑҫал пирӗн килмерӗҫ. Кристина Кускова, вӑл халь урӑх соревнованинче, Россия соревнованинче, и это, сестры Зайцевы тепре пӗр. Вӗсем тоже урӑх соревнованинче. Вот виҫӗ хӗр пирӗн пока кунта ҫук. Вӗсем Сыктывкарта соревнованинче халь. Чампус патваҫҫӗ. Кунти стартран эпир уже тепӗр ҫул валли чӑваш сборной командине хатӗрлетпӗр. 34-мӗш номерпе финиша Чайников Кирилл чупса тухрӗ. Вӑл Шелтем ялӗнчен тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Паянхи йӗлтӗр ҫулӗпе вӑл кӑмӑллӑ пулчӗ. Эпӗ тӑватӑ ҫулта йӗлтӗрпе ярӑна пуҫланӑ. Манӑн юлташсем ҫак йӗлтӗр спортне питӗ юратаҫҫӗ. Эпир каҫпа та, ирхине те, шкул хыҫҫӑн та йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр. Уҫӑ сывлӑшра йӗлтӗрпе ярӑнас тапхӑр вӗҫленсе пынӑ май спортсменсем уйрӑмах мӗн пур хӑватлӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Мала тухакансем грамотӑсемпе медальсене, укҫа-тенкӗ премийӗсене ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.